Оттон олоҕу ойуулааһын. Ол онно, ол онно, ол оптуорунньукка оруобуна Охонооһойдоох Огдооччуйа Оҕотоойоптор оҥойбут оҥочолоругар олорон отторун охсо охсоору оҕус аанньаабытыгар отууларын оҥоһуннулар, оллооннорун оттунан омурхаҥҥа олордулар, оттооһун оройо. Охонооһойо охсуутун Огдооччуйа ончу омнуолаабат. Охонооһойум охсордоох, отойун ороспуой. Оччотугар оҕурсуум ороссуолун остуолбар олордууһубун. Олордулар. Оргууй охсуһуннардылар ороссуолларын, ол олорон Огдоочуйа остуолун ойуутун одуулуур. Оччугуй оҕо ойуулаабытыныы оһуордарын ордургуур, оттон Охонооһой Огдоочуйатын одуулаамахтыыр. Олус оҕотук Огдоочуйам оннук, оннук оҥорбохтуур. Ол одуулаамахтаат, оройго оҕустарбыттыы ойдо, омуннаахтык орулаата, Огдоочуйа орогуоһанан оҥоһуллубут олбоххо олорорун охтордо, онуоха Огдоочуйата оччугуйдук онуйаат оонньоһордуу оҥоһунна. Обурдук оонньоһон оҕотоойуттарбыт Отууларын ортотугар отунан орон оҥостон оҕоннулар. Оҕо оҥороору, олох олороору. Оҕус оонньообутугар омурхан оннук оҥкулланан оҥоһуллуохтаах оҥоһулуннаҕа ол онон Оччолорго Охонооһойдоох Огдооччуйа оройуоҥҥа олороллоро. Охонооһой оскуолаҕа остуорастыыра, оттон Огдооччуйа олороро. Ол олоро Олунньуга оҕоломмута. Оо, ол оҕочоон оҕолоор, оҕоттон ойуччу оккураҥа. Онон Охонооһойдоох Огдооччуйа оҕолорун олоҕун оҥоһуутун охсуһуутугар охтубуттара. Охонооһой оҕотугар оччугуйкаан орон оҥорбута. Онтукайын олоччу ойуулаабыта, онтон оһуордаабыта. Оҕо ордук оҕо обооччутун оборо-оборо обургутуйуута оронугар олорбута. Онуоха Ханааһай Огдооччуйа ойуулааһынынан оруобуна оҕо олоппоһун олорчу оҥон, от отон ойуулаан, оһуордаан оҥорбута олуһа. Оннук оччугуй оҕолорун омнуолаах омук оонньуурунан оонньоппокко, олохтоох остуоруйаларга, олоҥхоҕо оонньууга олоҕуран олоҕу оҥкуллаппыттара Охонооһойдоох Огдооччуйа. Оҕо оонньууругар, ойуулууругар онтон остуолламмыта, онтугар оҥостон олорон оонньуура, остуоруйаларын ойуулуура. Охонооһойдоох Огдооччу оҕолоругар ойууртан отоннууллара, отонноһоругар оҕолорун оччугуй оҥоойуктаабыттара, онно оҕо оонньуу оҥостон оҥоллон олорон оччойо-оччойо отонноһоохтуура. Олох оҥоһуутунан оҕо оттомуран оскуолалыахтааҕа. Оччотугар оҕоҕо олоҕо оһуобайдык оҥоһуллуохтааҕа. Охонооһойдоох Даачыйа ону оҥорбуттара. Онтон орто оскуола, ортоһуор оскуолаһынньыга онтон остудьуоннаабыта. Онтон ол оҕобут остудьуоннааҕы олоҕуттан оҕолоох. Олорор оҕолорунаан ойуоккалаһан Ажакова оройунан айманан Ажаковаҕа оройунан айманан онтон ол оҕолордуун аймаһан олор отуойкаларыгар олорсон ормонноспут осетин омуктар обургулар олохсуйбут оройуоннарыгар Октябрьскайга охсуллан онно охсуһан ордуос ороспуойдарга окумалын ойоҕоһун оһоллоппута. Оо, онтулара ол омуктара отойун оҕочооммут оһоҕоһун орооботохторугар ордоохтообута. Ол онтон оттомуран, оҕобут олоҕу ончу, оонньуу оҥостубакка, омнуоҕа отой омньоммокко, Очаковаҕа олох оботурбакка, ону ончу оборбокко, омуннаах омуктарга орооспокко, оҕолордуун ойуоккаласпакка, онно орох ордуу оҥостуммакка, олох обургу омсуолаах, олуурдардаах олуону оонньууларгар оонньообокко, олоруоҕун ордорбута, онон ордубута. Онтон. ойохтоммута. Олохторун оҥостоору, оһохторун оттунаары, оҕолорун оҥорсоору ойоҕунаан Ойбоннооххо Ойуунускай отутугар особняк оҥостоннор олохсуйбуттара. Оҕоломмуттара. Ойоҕо Октябрина Олеговна оһуохайдьыта. Онон Ойбонноох оһуохайын олохтооннор Ойбонноохторун оргуйан олорор общественнай олоҕор оһуобай оруолламмыттара. Оннук оҕолонор оҕолорун олохторугар олук охсуллубута. Оһуохайдьыт оҕотоойоптор оннук олорон оргууйдук онустарын оҕоломмуттара, огдолуйбат олохтоммуттара. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, оҕо суруйааччыта Дария Егоровна Васильева Амма Даайыс «Мин дойдубар Аммаҕа» диэн саҥа кинигэтэ күн сирин көрдө. Кинигэ тахсыытын Амма улууһун дьаһалтата үбүлээн, Амма олоҕо хаһыат эрэдээксийэтигэр 70 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста. Оттон күндү ааҕааччылар диир буоллаҕым дии. Библиотека киирбит киһи уже ааҕааччы буолар. Бары ааҕааччыларбыт. Уонна буолан күндү дьэ бу доҕотторум бааллар, аймахтарым бааллар, бииргэ үлэлээбиттэрим бааллар, бу улууһум салалтата баар. Араас кэмҥэ үөрэммиттэрим, араас кэмҥэ билбит дьоннорум диэн бары кэлбиккитигэр олох сүүнэ улахан махталым. Бу бэйэм хоһооммор этэрим курдук күн көмүс уйабар Аммабар анааммын айа сатыыбын куруутун уонна буолан оттон быйыл мин Аммаҕа бу күн көмүс уйабар төрөөбүтүм 70 сылым буолбута. Ол иһин бу бырааһынньыктыы ыытыбытым. Кинигэ киирии тылын Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала Мария Ноговицына суруйбут. Мария Дмитриевна Дария Егоровнаны Амма чөмчүүк тааһыгар холоон, кини айар үлэтин туһунан сиһилии ырытыы оҥордо. Бүгүн ураты күн. Күммүт да ураты буолла, ардаабыта. Игилээх бэйэннэнэн ибиирдээн ылбыта. Бэлиэтиир да киһибит, ураты киһи. Оҕо суруйааччыта диэн ааттан мин учуутал буоларын быһыытынан олус долгуйа, оннук ааптарга сүгүрүйэ саныыбын уруккуттан оҕо эрдэхпиттэн быһа. Тоҕо диэтэххэ, биһи студенныы ырыттахпытына учууталым филология билимин дуоктара Агафья Еремеевна Захарова этэн турар. Эһи оҕолор, билэҕит тугу сурун литератураҕа саамай-саамай хаалан иһэр ханнык көрүҥ баарый диэн. Аны дьэ биһи буоларын курдук дьэ драма, кэпсээн, сэһэн, роман бөҕөтүн түһэрдибит. Ким да ону, ким да оҕону санаабата. Оҕо литературата диэн баар. Онно мин үлэлээн мин кандидатскай үлэ суруйбутум диэн харахпытын аһан турар. Онтон ыла дьиктиргээн кырдьык Мин киниэхэ курсовой суруйбутум элбэхтик. Оҕо литературатын хасыһан көрбүтүм кырдьык даҕаны аҕыйах мээнэ киһи ылсыбат. Ол аата уустук буоллаҕа дии. Бу айымньыны суруйарга киһи оҕо сааһыгар түһүөн наада. Хас саастаах оҕону дьоруой гынаҕын да, ол сааһы бэйэн эккинэн-хааҥҥынан, өйгүнэн-санааҕынан, мэйигэр мэйигинэн толкуйдаан, хараххынан көрө, кулгааххынан кинилэр чуор дорҕооннорун араара истэн суруйуоххун наада. Уонна өссө биир саамай улахана оҕону таптыаххын наада, онтон өссө улахана бэйэн ийэ буолбут буолуохтааххын, онтон онтон өссө ордук улахана эбээ диэн сүдэ ааты сүкпүт буолуохтааххын. Ол таһым барыта бу биһиги Амма Даайыспытыгар мин кинини Амма Чөмчүүгэ диэн ааттыахпын наһаа баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, Чөмчүүгү үгүс киһи сөбүлүүр. Кытайга бардынар, ханна бардынар бары чөмчүүк атыылаһар кыһалҕатыгар түһэллэр. Онтон кини айымньыларын ол курдук чөмчүүк таастыы бары сэргээн, сэҥээрэн ылан ааҕан оҕо иитиитигэр туһаныахтарын баҕарабын. Оҕо иититэ диэн бу айымньытын ааҕан баран олус соһуйбутум. Көрөрө хараҕа уратытык көрөрүн, оҕолоро сааһынан улаатан иһэллэр, дьарыктара тэҥҥэ улаатан иһэр. Бу кинигэнэн киһи Кыра оҕо энциклопедиятын курдук көрөн, уруһуйдаан да биэрэн, иллюстрациялаан да биэрэн таһааран таһаарыахха сөп дии санаабытым. Тоҕо диэтэххэ, оҕо аһыныгас буолууга, ийэ-аҕа ситэ эппэтэх тылын бу хоһооннортон билэр. Бу хоһооннору бигээн, хас биирдии дорҕоонун бэйэтинэн аһардаҕына, төрөппүтүн кытта тэҥҥэ ол дорҕоону дьүөрэлии истэн, Кини кылыгырас, уратытык этиллэр уһуннук дуу, кылгастык дуу этиллэрин таба өйдөөн саҥардаҕына, оҕоҕо чуолкай саҥалаах буолуо диэн эрэнэбин. Биһи төрөппүттэрбит элбэхтик Амма Даайыс хоһоонун ааҕыахтарын наада оҕолорун кытта бииргэ, тэбис-тэҥҥэ үллэстэн. Онон бу Амма Даайыс хоһоонноро сүрдээх абылаҥнаахтар, өрүү сылааһынан угуттуу бигии турдунар, төрөөбүт тыл умсулҕанын, сүмэтин оҕоҕо тиэрдиигэ кини сүҥкэн кылааттаах. Тоҕо диэтэххэ, кини үрдүк аата анабыла оҕо хоһоонньута диэн буолар. Мээнэ киһи хоһоон айбат. Бу хоһоон диэн кэпсээн суруйардааҕар, сэһэн роман суруйардааҕар уустук. Тоҕо уустугун билэҕин. Оҕо ыһыллаҕас хоһоону мээнэ этиэн баҕарбат, үөрэтиэн баҕарбат. Онтон бэйэтэ бу хоһоон иһэр киирдэҕинэ, бу тутулун, тэтимин өйдөөтөҕүнэ, ритматын араардаҕына, кини төһө баҕарар, мин саныахпар, билиэн сөп, төрөппүттэр бэйээт, эбээлэр, эһээлэр бэйээт да билбэккинэн хоһоону батыгыраһыа сылдьыаххытын сөп. Оҕом бастаан бэйэтигэр чугастык ылынар. Бу кини оҕо хараҕынан көрөн, оҕо кими ордук сөбүлүөн сөбүн таба көрөн, эһээҕэ эбээҕэ болҕомто уурбут хоһоонноро үгүстэр. Ити баар кырдьаҕастыһы кытта өрүү алтыс диэн, кырдьаҕастан сүбэтин, эйэтин ыл диэни Амма Даайыс олус үчүгэйдик бииртэн биир үктэллэй дабатан биһиэхэҕэ ааҕааччыларга киэҥ аартыкка сирдиир уонна ааҕааччыны айымньыны ааҕын, төрөөбүт тылгытынан умсугуйан кэпсэтин, утаппыттыы кэпсэтин, оччоҕуна эһиги оҕоҕут майгытын-сигилитин өйдүөххүт, киһилии киһи гыныаххыт. Киһи диэн кимий? Киһи диэн аан бастаан оҕо сааһыттан ийэ тылын кытта тэҥҥэ алтыһан улааппыт буолуохтаах. Мин ол ону уруккуттан быһа ити бириинсиби тутуһабын уонна ирдиибин. Онон да ама да бэйэтэ да билбэт элбэх психолог, элбэх суруйааччы таба көрөн ырытыахтара. Кинилэр уратытык атын харахтарынан көрөллөр. Биһи таба көрбөтөхпүтүн кинилэр сыаналаатынар диэн мин баҕа санаабын этэн тураммын чөмчүүк араас өҥнөөх буолар. Хара да чөмчүүк баар, үрүҥ да чөмчүүк баар, оруосубай тэтэркэй дэмнээх чөмчүүк баар. Ол курдук эн талаанын арыллан истин, кыыс Амма сүүрүгүн курдук киэҥ аартыкка арыллан бара турдун, элбэх ааҕааччыны оҕо өйүн-санаатын түмтүн диэн алҕаан тураммын, өссө даҕаны айар үлэни уҕараабакка Давлыанньан түстэҕинэ кофе иһэ-иһэ өссө ай диэммин кыра бэйэм сэмэй бэлэхпин уунабын. Ой, Мария Ильична, олох эн тылбытын олох үөһэ халлааҥҥа ханна баран кэтэн Күннүк Уурастыырап аатынан Амматааҕы киин библиотека кыраайы үөрэтэр сала иһинэн 2017 сылтан Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Вероника Стручкова салалтатынан айар абылаҥ литературнай түмсүү тэриллэн, улууспут айар куттаах дьонун түмэ тардан айымньылаахтык үлэлиир. Бу түмсүүгэ Дария Егоровна уус-уран салайааччынан үгүс үлэни ыытан кэллэ. Бу туһунан эдэр кэскиллээх суруйааччы Наталья Рязанская сырдатта. Мин Дария Егоровналыын Амма Даайыстыын быһа холоон 2010 сыл кэнниттэн билсибитим. Оннуттан мин айар үлэнэн олох дьарыгыра илик этим. Кини булаҕын номнуо аата-суола биллибит, Аммаҕа дьон-сэргэ сэҥээрин, биһирээн ааҕар отон олохтоох автор буолар этэ. Мин кинини наһаа кэрэхсии көрөр этим. Хайдах маннык иитээччи ыарахан үлэтигэр үлэлии сылдьан оҕолорго анаан маннык наһаа элбэх хоһооннору, кэпсээннэри суруйар диэн. Онтон 2015 сыллаахха мин кыра кыыһым хоһоон ааҕар этэ, но кыра кыыспын хоһоон аахтараары арай миэхэ эрийбитэ телефоммар. Дария Егоровнабын диэммин мин дьэ Амма Даайыспын, эн кыыскын хоһоон аахтараары гынабын, ону эн көҥүллүүгүн да суох дуу диэн. Оо, дьэ үөрэ көтөттө көҥүллүүбүн диэтэҕим дии. Ол кэнниттэн та сыыйа-баайа билсэн киирэн барбыппыт. Онтон мин 2015 сыллаахтан айар үлэнэн дьарыгырбытым кэнниттэн миигин Амма нэһилиэгин айар куттаахтарын түмсүүтүгэр Айар абылаҥ диэн литературнай түмсүүгэ 2017 сыллаахха киллэрбиттэрэ. Дария Егоровна сүрдээх оттон биһиэхэ бу литературнай түмсүүбүтүгэр уус-уран салайааччы быһыытынан кини үлэлиир. Олус элбэх тэрээһиҥҥэ кытыннарар, да араас күрэхтэргэ көҕүлээн. эмиэ биһигитини барыбытын сирдээн илдьэ сылдьар. Онон кини көмөтө сүрдээх үгүс элбэх. Оннуттан киһи соһуйара диэн кини олох кинигэлэрэ хотоҕостуу субуллан сылын ахсын тахса тураллар. Сүрдээх чэпчэки ис куттаахтар, киһи үөрэ-көтө ааҕар. Уонна саамай сүрүнэ диэн оттон бу барыта үксэ төрөөбүт дойдуга таптал тугун туоһута буолар диэхпин мин баҕарабын. Барыта кини Амма бэйэтин курдук, кыыс Амма нарынын намчытын курдук кини хоһоонноро, кини айымньылара, кини кэпсээннэрэ барыта наһаа сылаастар, намыыннар, нарыннар да диэххэ сөптө. Онон Дария Егоровнаны аҥардас оттон бу сүрүйээччи эрэ киһи быһыытынан буолбакка, оттон киһи быһыытынан эмиэ бу маннык сырдык куттаах, чараас дууһалаах уйан киһи оттон маннык чэпчэки сырдык айымньылары суруйар дии саныыбын. Дария Егоровна олоҕун оҕо иитиитигэр анаабыт биир бастыҥ иитээччибит буолар. Түөрдөн сыл кэнчээри детсадка оҕо айар дьоҕура, саҥарар саҥата сайдарыгар бары сатабылын, кыһамньытын, билиитин ууран туран үлэлээбитэ. Син мин кэнчээри детсадка түөрдөн сыл устата үлэлээбитим түөрт өрөҕөн курдук түргэн да түргэнник түөрт сыл ааспыт курдук Онтуката дьиҥинэн түөрдэн сыл буолла. Дьону санаан көрдөххө то түөрдэн сыл устата кэлэ-кэлэ биирдии сака күн аайы кэлэ киирэн күнү быһа онно сылдьарым олох биллибэккэ ол аата мин онно ити детсадка сүрдээх үчүгүйдүк таһаардаахтык уонна олох бэйэм дьиҥнээх төрөөбүт коллективым гынаммын үлэлээн кэлбитим олус мин дьолум дии саныыбын сөп. Дария Егоровналыын Кэнчээри детсадка үлэлиэхпиттэн киниэхэ ньээҥкэлиир этим бастаан. Онтон баспытаатал буолан бараммын киниэхэ напарницанан, помощницанан наар бииргэ алтыһар эдьиийим курдук миигин барытыгар үлэбэр көмө күүс-көмө оҥостор киһим буолар. Дарья Ивановнаттан Исаакка үлэлиэҕиттэн оҕо телестудиятын, онно мин операторынан үлэлиир этим. Дарья Егоровна была сценарий суруйар этэ. Дьэ ол сценарийынан биһиги араас передача боҕотун таһаарар этибит. Ол онно кини ким тугу хаҥарыахтааҕын, туох ханна туруохтааҕын ийэм барытын оннук сценарийдаах суруйар этэ, онтон мин киниттэн элбэххэ үөрэммитим. Айан айар үлэтэ буоллаҕына кини биһиги сад үлэһиттэрэ буоларбыт быһыытынан хайааччыбыт. Чэ, бырааһынньыктарга да буоллу. Оҕоҕо сөптөөх хоһоон көрдөөн хордонооччубут аҕа Оҕоҕо сөптөөх сахалыы хоһоон. Именно саха оҕотугар сөптөөх хоһоон олох суох буолааччы. Ону Дарья Егоровнаҕа көрдөһүү курдук даже хайыгын этэҕин. Дарья Егоровна бу биһиэхэ бу ат туһунан хоһоон олох суох эбит. Ат туһунан Хоруйан биэрбэккин дуо да диэтэххинэ кини хоруйан биэрэр этэ. Ол курдук кини үлэтэ эмиэ онтон хаҥаламмыт буолуохтаах суруйара. Биһиэхэ наада, наадаттан тахар буоллаа дии. Оҕону сайыннарар сыалтан. Айар үлэ абыланар хаһааҥҥыттан бу ылсаҥҥын үлэлии сылдьаҕыный? Мин балан оттон бастакы идэм кулууп үлэһитэ диэн этэ. Ол культпросвет училищеҕа үөрэммитим. Ол кэмнэртэн оттон дьиҥинэн сценарий суруйуутугар игин уһуйуллубутум. Онтон дошкольнайга үөрэнэммин иитээччи буолбуппуттан ыла дьэ оҕолорго сыстаан, аны оҕолорго аналлаах утренниктар сценарийдара, төрөөбүт күннэр сценарийдара иннэрэ оһорулларыгар барытыгар тыл-өс, барытыгар хоһоон наада курдук этэ. Ону дьэ поэттар кинигэлэрин көрдөө да көрдөө хас да хас буола сылдьаммын ардыгар бэйэм суруйабын онтон ээ бэйэм да суруйар үһүппүн батта диэн бараммын онтон ыла суруйан киирэн барбытым. Уонна оттон дьиҥинэн оҕо саҥата сайдарыгар сүрүн болҕомтобун уурар этим үлэлиир кэммэр. Оттон дьиҥнээхтии дьэ бу курдук дьэ бу суруйабын диэммин ол биэһэн сааспын туолан бараммын саҕалаабытым. Ол кэнниттэн били элбэх уже уонча кинигэни таһаардым. Оттон хоһооннорум уонна ырыа да буолбуттара баар, элбэх уонтан тахса ырыалардаахпын. Уонна осенин наһаа сөбүлүүбүн, уонна ханнык баарар кэмҥэ, ханнык баарар дьылга, ханнык баарар темаҕа суруйуохпун сөп. Иин хайдах кирээпсинэ ийэ хоһоон айарга? Аа, оттон ити буоланы итинник турукка маннык куруутун наайы сылдьар курдукпун сөп. Холобура, чэ ол бile былыт туһунан суруйдун, дьэти сэбирдэх туһунан суруйдун, тоҕо ону суруйаҕын дииллэр гынан баран. Ити кэмнэргэ ити киһиэхэ маны хадьара миэхэ бэйэбэр дууһабар кэлэр хэп. Холобура, айымньы буолааргымыт баланы бастакы строка кэллин дааны оҕордук киирэн хаалан баран испэр маннык иитиэхтэнэн сылдьар буолар хэп. Онто ханнык эрэ түгэҥҥэ эр хоҕутта дьэһэрдиэхпин синини сылы сылнаан да дьэһэрдиэхпин син хэп. Уонна балана онто ханнык эрэ кэмҥэ баланы ыллым да олордум да барыта биир тыынынан барыта суруллан хаалыан син. Айар тиэмэн эйэни ордук оччо туохха оҕоҕо ордук сыһыаннаахпыт да уонна айылҕаҕа тапталга диэтилэр. Да, оннук. Оттон барыта туох барыта барыта таптал тула диэбиккэ дылы барыта таптал тула олоҕу таптыахха наада, дьоҥҥун-сэргэҕин таптыахха наада, дьиэҕин-уоккун таптыахха наада. Оттон туох аттаах барыта тахсар. Онтон ити оҕолорго суруйарбын ордук сөбүлүүр буоллум кэнники. Оттон ол сэнэн саамай сөбүлүүр темам. Оҕолор били үлэлээн детсадтан үлэлээн бүтэн да бараммын оҕолор туохтара барыта миэхэ кэлэ турар манна хайдара кинилэр сирэйдэрин көрөн кэлэбин кинилэр туора күлүүлэрин истэр курдукпун кинилэр атахтарын тыаһын истэр курдукпун оччоҕуна мин хоһоон суруйуохпун наһаа баҕарабын сөп ити мээчиги тэйиэккэлээбиттэрин Санаатахпына мээчик туһунан хоһоон суруйуохпун сөп, сүүрэр-көтөр оҕолор туһунан суруйуохпун сөп. Ити курдук куруутун оннук эйгэҕэ сылдьарым эйиэхэ бэйэбэр наһаа үчүгэй. Айуур тыаҕа бары хайгыыр хаптаҕыспыт үүммүт аҕай күннээх сиргэ дьэргэдьийэн дьэдьэн бөҕө сиппит аҕай Мин бэйэм дьоммун кытта кыра ыаҕас тутуурдаахпын, сир аһыттан амсайаары биирдэ бассах турардаахпын, үчүгэй да дойдулаахпын, баай кыра да сирдээхпин диэн үөрэн-көтөн кэлбитим, дьэдьэммин күөтэххэ куппутум, сылдьыбыт, сылдьыбыт сирин ыспыта буолуо диэмэн, аах баран бөҕүн-саҕын хаалларбыта буолуо диэмэн, барыны бары хомунаммын сир ийэни хомоппутум. Күнүс сөтүө, сөрүүн сөрүө, Сайын араас бары буолар, оҕолор үөрэммэттэр, улахан дьон үлэлээбэттэр, ким да сарсыарда тиэтэйбэт, ханна да барара тирээбэт, дьэ бэрдиэтэҕин, күнүс сөтүө, сөрүүн сөрүө, араас өҥнөөх өрүс тааһа, доҕор атах, күн уота, быырпах сүөгэй дьэ үчүгэй. Мин кыра чычаах туһунан элбэҕи билэбин. Кып-кыра тумсулаах, хап-хара харахтаах, тыыбыннаабыт кынаттаах, чуочаннаабыт арахтаах. Мин кинини куттаабаппын, тута ыһытаабаппын, тоҕо нукунатмын сүрэҕи хамсатабын. Мин кинини аһынабын, аһатарын көтө сылдьан баҕарабын. Биир ураты миэстэни эйиэхэ анабыл хоһооннор буоллар дебит, ити туһунан этэҕин да? Оттон анабыллар диэн буланнартан кимиэхэ эмэтэ анаммыт эмиэ иэйиилэр былаали дьиҥинэн эп. Эбэтэр балаан маннык олоххо холобура хайа да түгэҥҥэ холобура ыарахан да түгэн баар буолуон син эбэтэр маннык үөрбүт-көппүт да кэм баар буолуон син ханнык эрэ дьону маннык сөҕөн-махтайан даҕаны истибит дуу, көрбүт дуу, билбит да буоллахпына мин ол киһи туһунан холобура суруйан баҕаран кэлээччибин сөп. Олор махтал курдук, сөҕүү-махтайыы курдук, эбэтэр кими эрэ маннык өрө таһааран дуу, санаатын көтөҕөн дуу суруйуохпун сөп. Сөп итилэр баланы барынтан анабыллар диэн ааттаналлар. Аттар түстүлэр диэн хоһооммун ааҕарбын көҥүллээҥ. Саҥа хороччу улаатыыбар ат сүүрдүүтэ ааттаахтык ааһар этэ өйдүүрбэр Тоҕо эрэ дьон бары тоҕуоруһан, мунньустуон баҕарар сирэ этэ Амматааҕы ипподром. Хайдах эрэ санаабар хаҕыс тыаллар үрбэттэрэ, өрүү күннээх, өрүү сылаас күннэр-дьыллар тураллара. Баҕар кырдьык ол кэмҥэ күрэстэһии күүстээҕэ, истиэп, орлик, хоройор диэн ааттар ааттаахтар күүрээни күүрдэллэрэ. Ол эрээри дьиҥ-дьиҥэ ол эрэ буолбатаҕа. Маныаха Трифонов комментатор быһаччы буруйдааҕа. Халаара халыта саҥаран сүүрүүнү кини сүрүннүүрэ, сүүрүк аттары киллэриэҥ диирэ сүүс киһи саҥатыгар тэҥнээҕэ, түрүбүүнэ кырдьыга кини дьиэтин курдуга. Хас сүүрүк ат быһыытын-таһаатын, өҥүн-дьүһүнүн, боруодатын, төрдүн-ууһун, сүүрдээччитин эҥкилэ суох билэрэ дии саныыбын. Аттар түстүлэр диэн тыллары билигин да истэбит. Ол биллэр, ол эрэн аҕа көлүөнэҕэ хааллаҕа ол куолас өйүгэр хайдах эрэ түмэр, тэрийэр, сүргэни өрө көтөҕөр куоластаах дьоннор быһыыта уратылар, ол иһин дьон норуот өйүгэр хан. Хатанан өр кэмҥэ хаалаллар. Поэмаҕа ылсыбыттарбыт да, ону көрөн биһи кэрэхсээтибит. Үчүгэй поэмаҕын поэманы ааҕан иһитинэрдэр ол буолтун барыта аллитерация туһунан ньыматынан ити туһунан эмиэ тугу этиэн этэй? Ити балана дьэ оттон олоҕу ойуулааһын диэн аҥардас оттон тыһыынча тылы мунньаммын ити айымньы гынан таһаарбытым. Ити эмиэ олох уонунан сыллар усталарыгар хайыыр эбитэ илдьэ сылдьыбытым сөп. Маннык бииртэн биир тылы сылдьан эрэ көрө сатыыгын, манна өйдөөн хаалаҕын, манна итиннэ сөптөөх эбит диэҥҥин өрдөр илдьэ сылдьыаххын сылдьыахха син уонна эбэн иһиэххин син, эбэн иһиэххин сөп. Сүрдээх интэриэһинэй дьарык миэхэ просто дьарык буолар. Инники былааннарга туох баарый билигин? Билигин былааным мин өссө даҕаны оттон Бу сааһырбыт кэмим буолан билигин ити айымньыларбын барытын таһаара сатыырым дьиҥинэн сүрдээх наадалаах, ыксаллаах, иһин даҕаны диэххэ, тиэтэллээх диэххэ сөп буоллаа дибит да. Мин мин айымньыларбын кэнники ким таһааран ким дьарыктаныа билиҥҥи маны күүрээннээх түргэн баҕайы олоххо буолбат да. Аны буолаана билигин буолаана өссө даҕаны тахсыбатах айымньыларым бааллар. Ити холобура ити поэмалар диэннэрбин Иһин өр төтөөҕүтэ суруллубуттар бааллар итиннэ эмиэ. Ол гынан баран бэчээккэ таххабакка сылдьыбыттара билигин тахсыбыттара миэхэ наһаа үчүгэй. Уонна буоллаҕына оттон билигин өссө даҕаны мин оҕолорго бу дьиэ кэргэн ааҕыыта диэҥҥэ ордук ылсарбын ылсыахпын баҕара сылдьабын билигин сөп. Уонна оннук темалар темаҕа эмиэ суруйуулардаахпын. Уонна ити оҕом биир оҕо остуоруйата баар, аныгы кэм остуоруйата диэн. Онтукабын билигин уже кинигэ гынан таһаара сылдьабын. Уонна инникитин даҕаны оттон именно оҕоҕо, именно дьиэ кэргэҥҥэ аналлааҕы элбэҕи таһаарыахпын баҕарабын. Бэйэҥ бу айар суруйуу суруйбут айымньыларгыттан ордук ханнык тыл сөбүлүүр айымньыгын суруйуугун? Барыларын проживайдаан, барылы бары, бары миэхэ аттыбар сылдьар кимнээх эрэ курдуктар этилэр. Ити холобура кылгас хоһооннор эмиэ кылгастык манна аттыбар сылдьаллар, кыра буолан сылдьаллар, маннык итинэн ибигирэһэллэр, манан ибигирэһэллэр курдук. Оттон улахаттар буола ханан эрэ маннык аттыбар эмиэ улахан соҕустук эрэ маннык туохтук сылдьаллар. Бары бары курутун өйдөөн аһарбын, курутун өйдөөн аһарабын айымньыларбын. Чисто барыларын сөбүлүүбүн. Сөбүлээн тураммын суруйабын. Чэлгийэр дьэрэкээн сибэкки Эйигин эйэргии көрсүөҕэ Сардана уот кыһыл сарыала Тапталга угуйа сырдыаҕа Тоҕотун эн бэйэҥ билэҕин Бу Амма былыр анала Бу нарым мөһүрэ долгуна Көмүс күн үөрүүтүн чаҕыла Оргуйдук налыйа хамаҥҥын Күөх окко күөгэннии дайыҕын Сып-сырдык сэбэрэҥ сыдьаайын Бар дьоҥҥо мичээрэн тиэрдиэҕиҥ Тоҕотун эн бэйэҥ билэҕин Бу Амма абылыр анала Бу нарыҥ мөһүрэ долгуна Көмүс күн үөрүүтүн чаҕыла.